Tere, väike sõber! Mina olen Palingu, vana flamingo, kes on reisinud mööda maailma ja kogunud lugusid. Täna räägin sulle loo ühest väikesest punarinnast, kes kartis, et keegi teine on temast parem, ja sellest, kuidas ta peaaegu kaotas midagi, mida ta isegi ei teadnud, et tal on. Eestimaa metsas suure kuuse otsas elas väike punarind nimega Kai. Kai oli metsa hommiklaulik. Iga päev, just kui esimesed päikesekiired metsalatvade vahelt piiluma tulid, tõusis Kai oma oksale ja laulis. Tema laul ei olnud pikk ega keeruline, see oli lihtne ja soe, nagu emme hommikune tere hommikust, ainult et see tuli lauluna. Ja kui Kai laulis, ärkas mets. Lilled pöörasid end päikese poole, oravad ronisid pesadest välja, jänesed sirutasid kõrvu. Isegi vana kärnkonna August, kes ei olnud kunagi millegagi päris rahul, ütles alati: "No, vähemalt hommik algas kenasti." Kai laulis, sest tal oli hea meel. See oli nii lihtne. Ühel õhtul, kui päike loojus ja mets valmistus magama, kuulis Kai midagi. Metsas kõlas laul. Aga see ei olnud nagu tavalised linnuhääled. See oli midagi hoopis muud. Helid keerlesid ja keerdusid nagu oja vesi kivide vahel, kord kõrgele, kord madalale, kord nii vaikselt, et pidi hinge kinni hoidma, et kuulda. See oli kõige ilusam laul, mida Kai kunagi oli kuulnud. Kai lendas hääle poole. Metsaservas vana pihlapuu oksal istus lind, keda Kai varem näinud ei olnud. Pruunikas hall, tagasihoidlik, peaaegu märkamatu. Aga kui ta suu avanes, sel linnul oli hääl nagu terve orkester. "Kes sa oled?" küsis Kai, kui laul lõppes. "Mina olen Arvo," vastas lind vaikselt. "Ööbik, ma just tulin siia. Kas see koht on vaba? Ma otsin uut kodu." "Muidugi," ütles Kai. "Tere tulemast meie metsa." Aga sel ööl ei saanud Kai magada. Ta kuulas, kuidas Arvo laul kandus läbi pimedate puude ja mõtles: "Tema laul on nii palju ilusam kui minu oma." Järgmisel päeval rääkis terve mets ainult Arvost. "Kas sa kuulsid ööbikut eile?" sosistas Leevike Lembit, Kai parim sõber. "Nii ilusat laulu ei ole ma kunagi kuulnud. Need trillid ja keerutused nagu maagia." "Ma kuulsin," ütles Kai vaikselt. Orav Elsa hüüdis üle metsa: "Ööbik Arvo, laula meile veel, palun!" Ja Arvo laulis. Loomad kogunesid tema ümber, silmad suured ja suud lahti. Keegi ei hinganud. Isegi tuul seisatas. Kai vaatas kaugelt. Tema rind, see ilus punane rind, mis talle nime oli andnud, tundus äkki raskena. Nagu oleks keegi väikese kivi sisse pannud. "See on lihtsalt üks laul," ütles Kai endale. "Homme on kõik nagu enne." Aga homme ei olnud kõik nagu enne, ega ülehomme. Iga õhtu kogunes rohkem loomi Arvo ümber ja iga õhtu tundus kivi Kai rinnul natuke raskem. Samal ajal hakkasid metsas juhtuma kummalised asjad. Öösel, kui kõik magasid, kuuldi vana kivimurru poolt veidraid helisid. Pikad kõikuvad noodid, mis peegeldusid kivisentelt tagasi ja kandusid üle metsa nagu kummituste ohe. "Mis see on?" küsis orav Elsa ühe hommiku ja värises. "Kummitused," pomises kärnkonna August. "Ma olen alati ütelnud, et see vana kivimurd pole hea koht. Nüüd on ka kummitused kohale jõudnud." "Ma kuulsin ka," ütles Lembit Kaile. "Midagi vingub seal öösel. Pole inimese ega looma hääl. Sa ei ole seda kuulnud?" "Ei," ütles Kai. Ta oli liiga hõivatud muude asjadega, et öösel midagi kuulda.
Nimelt oli Kai alustanud salajast harjutamist. Igal ööl, kui teised magasid, lendas Kai metsa pimedasse otsa ja proovis laulda nagu Arvo. Ta proovis teha neid keerukaid trille. Ta proovis viia häält kõrgele ja madalale korraga. Ta proovis keerutada helisid, nagu Arvo seda nii kergelt tegi. Aga punarind ei ole ööbik. Kai hääl murdus. Ta noodid kõikusid. See kõlas nagu vana uks, mis ei taha avaneda. Veel kord, sosistas Kai endale pimedas. Ma pean paremaks saama. Ja ta proovis uuesti. Ja uuesti. Ja uuesti. Kuni kõri valutas ja silmad vajusid kinni. Hommikuks oli Kai hääl kähe ja ta silmad väsinud. Kui ta hommikul oma oksale tõusis ja laulu alustas, ei kõlanud see enam nii nagu varem. Tema lihtne soe hommikuviis oli kadunud. Selle asemel tuli välja midagi veidrat. Pool punarinna laulu, pool ebaõnnestunud ööbiku koopiat. Nagu kaks erinevat laulu oleks kokku põrganud ja üksteist ära rikkunud. Oravad vahetasid pilke. Jänesed vajutasid kõrvad alla. Kärnkonna august avas suu, aga ei öelnud midagi. See oli halvem kui ükskõik milline pahandus. Nädal möödus. Kärnkonna august kuulutas välja metsa iga-aastase laulupea. Noh, pomises August, sest ta ütles kõike pomisedes. Laulupidu on 3 päeva pärast, nagu igal aastal. Kõik, kes laulavad, lasku kohal olla. Kai oli laulupeo võitnud 3 aastat järjest, aga seekord tundis ta midagi, mida ta varem kunagi ei olnud tundnud. Hirmu. Arvo võidab, mõtles Kai. Tema laul on nii palju parem. Ja minu oma on... Ta ei lõpetanud lauset. Ta ei tahtnud sõna rikutud välja öelda. Järgmisel hommikul tuli Lembit Kai juurde. Kai, mis sinuga on? Küsis Lembit. Ta häälest kostis muret. Sa näed välja, nagu poleks nädal aega maganud ja su hommikune laul, see on kuidagi teistsugune. Teistsugune kuidas? Küsis Kai teravalt. Noh, Lembit otsis sõnu. See ei kõla enam nagu sina. Ja mis siis? Pahandas Kai. Võib-olla ma tahaksingi teistmoodi laulda. Kõik ei pea igavesti sama vana laulu laulma. Lembit vaatas teda pikalt. Ta tahtis midagi öelda, aga Kai pilk oli nii karm, et sõnad jäid kurku. Lembit lendas vaikselt minema. Kai jäi oksa peale üksi istuma. Kivi tema rinnul oli nüüd nii raske, et ta suutis vaevu istuda. Sel ööl ei läinud Kai harjutama. Ta ei saanud magada, aga ta ei tahtnud ka laulda. Mida iganes ta laulis, kõlas valesti. Tema oma laul ei tulnud enam välja ja Arvo laul ei tulnud ka. Ta lendas lihtsalt. Üle öise metsa kuuvalguses, sihitult. Ja siis kuulis ta neid jälle. Need kummalised helid kivimurrust. Pikad, ebakindlad noodid, mis kõlasid kurvad ja üksildased. Kummitused, mõtles Kai. Aga ta ei kartnud. Praegu ei kartnud ta mitte midagi, sest temas polnud enam ruumi millelegi peale väsimuse ja tühja tunde. Ta lendas kivimurru poole. Vana kivimurd oli suur lohk maa sees, ümbritsetud kõrgete kiviseintega. Kuu valgus langes sisse ja tegi kivid hõbedaseks. Kivimurd oli olnud siin juba enne metsa, enne loomi, enne kõike. Ja seal, kivimurru põhjas, istus väikesel puuoksal keegi ja laulis. Aga see laul ei olnud ilus. See oli katkendlik ja ebakindel. Noodid vääratusid, helid katkesid poolelt kohalt. Ja kivimurru seinad peegeldusid igat viga tagasi, suuremalt
ja valjemalt. Kai lendas lähemale ja nägi Arvo. Ööbik Arvo, see sama lind, kelle laul pani terve metsa vaikima, istus üksi kivimurrus ja harjutas. Ja tema harjutamine kõlas halvasti. Arvo peatas end ja ohkas sügavalt. See ei tule välja. Ma proovin ja proovin, aga ma ei oska laulda nii nagu tema. Kai jäi istuma. Nagu kes? Ta mõtles. Arvo alustas uuesti. Seekord ei laulnud ta oma tavalist keerulist laulu. Ta proovis laulda midagi hoopis teistmoodi. Midagi lihtsat, sooja, nagu hommikune tervitus, nagu päikesetõus helide kaudu, nagu Kai hommikust laulu. Ja see ei tulnud tal välja. Ööbik proovis laulda nagu punarind ja helid pudenesid laiali nagu kuivad lehed. Kai hing jäi kinni. Arvo laskis pea rinnale. Miks ma ei oska seda? Sosistas ta iseendale. Punarind Kai teeb seda nii lihtsalt. Iga hommik istub ta seal kuuse otsas ja tema laul tuleb otse südamest. See on lihtne ja soe ja puudutab kõiki. Iga loo märkab tema laulu peale naeratades. Ta tõmbas tiibu kokku. Minu laul on keeruline, aga see ei soojenda kedagi. Ma olen öölind. Keegi ei istu hommikul üles sellepärast, et mina laulsin. Keegi ei ütle, Arvo laul tegi mu päeva ilusaks. Nad tulevad kuulama ja lähevad jälle ära, nagu teatris. Arvo vaatas üles kuud. Ma tulin siia metsa, sest kodus ei kuulanud mind keegi. Ma arvasin, et siin on teistmoodi, aga isegi siin ma olen lihtsalt etendus. Mitte keegi osa millestki. Kai istus pimedas oksal ja ei liikunud. Ta ei julgenud liikuda. Kivi tema rinnul, see raske, terav kivi, mida ta oli nädalaid kandnud, hakkas aeglaselt sulama, nagu kevadine jää. Arvo, see imeline ööbik, kelle laulu pärast Kai oli öid magamata jätnud, et ja oma hääle ära rikkunud, oli kadestanud Kaid ennast. Arvo tahtis laulda nagu Kai ja Kai tahtis laulda nagu Arvo. Ja kumbki ei osanud seda, mida teine oskas, sest nad olid erinevad linnud. Seos oli nii lihtne tõde, et Kai oleks peaaegu naerma hakanud. Ja siis hakkaski. Arvo tõstis pea. Kes seal on? Kai lendas alla kivimurru põhja. Mina, punarind Kai. Arvo tardus. Tema silmad läksid suureks. Kui kaua sa seal olid? Piisavalt kaua, ütles Kai. Ja siis, sest ta ei osanud muud teha, rääkis ta tõe. Arvo, ma olen terve kuu aega proovinud laulda nagu sina. Igal ööl harjutasin pimedas sinu trille ja keerutusi. Mu hääl on katki ja mu hommikune laul on rikutud. Ma kartsin, et sa oled minust parem. Arvo vaatas teda suurte silmadega. Sina tahtsid laulda nagu mina. Jah, aga mina tahtsin laulda nagu sina, sosistas Arvo. Nad vaatasid teineteist kuu valguses. 2 väikest lindu kivimurru põhjas, mõlemad naeruväärses olukorras. Ja siis hakkas Arvo ka naerma. Nad istusid kivimurrus ja rääkisid, kuni kuu üle nende peade liikus. Ma olen öölaulik, ütles Arvo. See on minu anne. Keerutada helisid pimeduses nagu tähed taevas keerlevad. Aga sinu laul, Kai, see on nagu päikesetõus. Lihtne ja soe ja vajalik. Ilma selleta ei alga metsas ükski hommik. Ja mina ei oska kunagi teha seda, mida sina teed, ütles Kai.
sinu helid on nagu sügav jõgi, salapärane ja kaunis. Muu oma on nagu ojake. Aga ojake annab janu loomadele iga päev, ütles Arvo. Sügav jõgi on kaunis, aga keegi ei käi seal hommikuti joomas. Mis siis, kui me ei peagi valima, ütles Arvo äkki. Mis siis, kui hommik ja õhtu saavad mõlemad oma laulu? Järgmisel hommikul tõusis Kai oma kuuse otsa. Ta unustas ära kõik Arvo trillid ja keerutused. Ta ei mõelnud laulupeo peale. Ta sulges silmad, tundis päikest sulgedel ja laulis oma laulu. Seda lihtsat, sooja hommikuviisi, mida ta alati oli laulnud. Otse südamest, ilma keerutusteta. Mets ärkas. Lilled pöörasid end päikese poole. Oravad ronisid välja. Jänesed hüppasid mättale. Ja kärnkonna August ütles, noh, lõpuks ometi, korralik hommik jälle. Lembit lendas Kai kõrvale. See oled jälle sina, ütles ta ja naeratas. Jah, ütles Kai, see olen mina. Ja igal õhtul, kui päike loojus, laulis Arvo. Tema laul oli öömuusika, keeruline, sügav, salapärane. Loomad tulid kuulama ja seekord istus nende seas ka Kai, silmad kinni ja nautis igat nooti. Mõnikord, erilistel õhtutel, kui päike alles loojub ja kuu juba tõuseb, laulsid nad koos. Punarinna lihtne viis ja ööbiku keerulised helid põimusid kokku millekski, mida kumbki üksi ei suutnud luua. Laulupeo võitis sel aastal Arvo ja Kai plaksutas kõige kõvemini. Sest nüüd teadis ta, teise võit ei olnud tema kaotus. Taevas on nii suur, et sinna mahub igasuguseid laule. Ja neid kummalisi helisid kivimurrust, neid ei kuulnud enam keegi kunagi. Kummitused läksid ära, rahunes kärnkonna August. Kai ja Arvo vahetasid pilke ja naeratasid. Nad teadsid, et ainsad kummitused kivimurrus olid olnud 2 lindu, kes olid üritanud olla keegi teine. Ja nüüd, väike sõber, on aeg magama jääda. Kui sa kunagi tunned seda kivi rinnus, seda tunnet, et keegi teine on parem kui sina, siis mõtle Kaile ja Arvole. Nemad avastasid, et kadedus on nagu peegel, mis näitab kõike tagurpidi. See näitab sulle teise tugevust ja sinu nõrkust. Aga tegelikult on ka sinul tugevus, mida teine lind ei oska. Iga hääl on vajalik. Iga laul on kellegi hommik. Head ööd, väike sõber. Kuula, öö pole kunagi päris vaikne. Kusagil laulab alati keegi oma laulu. Ja homme hommikul laulab keegi ka sinule. Sinu Palingu.